Aphrangsi kardom Karbi Anglong arat kedo-an aphan. Pini ilitum kachethan ponji ke lahenlo. Tamil Nadu along alam, dei, hadak alam le angton ni kali. Ilitum kadokave sitame South India movie kelang bomlo. Alangli komat actor ma, dei, haladak arleng athe kacheman. Lasi lachot kali ako dothulang, lapu itum Karbi Anglong along kai Roton Ingti ahem sitame petrol bomb lone pi lone lason bong pen me kevar dam lason ta ladak itum Karbi Anglong tame lason alam thiklang. Lasi lahai hai asap chethan pon sinang. Ilitum kachijor akengkam, dei, itum kachijor akengkam. Lasi haladak klemdam abang aling pusitame majok le klemnon. Itum kachijor akengkam hedi arleng kethe manji, ba doctor si pamanji, dei, ba business si pamanji. Pusitame ilitum la, ilitum kachijor akengkam. Mate monit keheno si chemanji pusitame, chonghu chonghi si manji, dakai daru le manji ta itum kachijor akengkam along abang itum kamatha kaparsi akenangsot. Lasi non ladak kachethan ponji abang ke abangphutin sitame ilitum monit akai kachepamesenji aphan abang ke kejoi ke kali. Nangli kacharli do tahai, kacharli ave tahai, kaprek kaprek tahai sitame ilitum angri angdon itum monit pu along an pen kapachingbar dun. Monit pu ilitum chot kali, itum Karbi chot kali, pirthe along monit pu atum an pen itum kapachingbar nangji akenangsot do. Lasi ladak abang ke lahenlo, ilitum kachini kangtung abang ke jasemet ilitum kamatha parsik nangji ke lahenlo, araki kecho abang pang-ar nangji. Dei, araki kecho pang-ar nangji. Number one abang ke la-an, jasemet la bong pen pene petrol ame kevar dam lahai, lahai abang lo non chethan bom alam abang ke. Lasi laso abang ilitum kamatha abang akenangsot. Ilitum pining karong puta tovar hini jodi, ajahak ke monit atum abisi aning cheparong get lapuson ta do. Lasi lason abang ni itum ajar ason aning karong ta isi limit pen nangji, monit aphan ta pasiksak ponpe nangji, lapen nangli ning karong amat ta chepasungsedet nangji. Ilitum ining karong ta bisi chong te emethang mata keso dokok hai. Athe nangli ining karong pen kopo to, example, hor ta jun baret. Kaprek kaprek araki dami dami chor tangka dolo po mati. Hala kali mati. Hala prong ke ili methang mata belek belek kesung mang vang kijui tahai. Lalo, ilitum ajar ason dami itum kachijor akengkam abang ke kimi asai na abang si chijor pon nangpo. Lapen doji hai, ilitum la jirpo jirpi along pen tame monit atum lason kachibai pen lason nang, lason nang pu chepeng. Monit atum ke ajar ason keklem ta arleng ke-ong si angthin thechet. Kali mati, akeheno asai punoi, akimi asai punoi, arleng ke-ong si angthin thechet. Lasi ilitum la monit atum ageng chesengdet titi ta lason. Lasi halason akeheno ason abang itum chi-un nangji lapen kedotang atum non matha bom atum tame chiphri nangji, lason aparty do tame majok ilitum methang amonit ason ason kaprek kaprek abang akhei pen problem do-o, longle phelang lang kedo-o, halahai kepasung bom along chepajok bom ta do, bang nangpasung along ta hedi. Lasi kachini nangji abang ke lahenlo, ilitum kadokave sitame kachekhamkhe abang ke ing-ar nangpo. Aphrang phrang kachekhamkhe an choklo, non ke itum anuttin ta thek-o-e sitame kacharli kedorep atum saidelo, dei. Pini class 10 ta charli chot, atum matric pass chot, second year pass chot, ba BA chepajudundet pusitame dei, lahai hai pusitame kacharli asap sap sap tame dolo pusi kamatha ardi abang chipi nangpo pusi nelitum choningri lala. Mane aphan ining keso amat pini abong pen petrol pen me kevar dam hodi. Komane hem me kai tong ho, lapuson nang kali janang po, nangli support pidet party pute support pite support pijoi lapu chalo. Support aphan pute nangli election ta me vote pinoi, ta akam klem pinoi. Lale he, support pe pute amonit aphan itum ington vek ni, pu vek ni, bate pini vek ni pu alam avelo lake. Ilitum aphan abang ke support pe pute mo vote jok der no, jongsi support te vote pinoi pulo mati tuet ta. Thano ni so alam abang ke. Lasi dama lalo. Ante isi ison alam, Karbi Anglong arlo pen ilitum actor pen arleng kethe kemanji dui ma iphrang along. Lasi non amat actor punon, singer punon, lason atum kemanji ason do ma nangtum comment along pachini tha. Tamil Nadu along actor ke arleng kethe manlo, lake nangtum kadokave ta chinilo punya. Lasi Field cheselam nangji aphrang, dei, majok la arleng kethe man sita jasemet 25 to 30 years angbong field cheselam nangpo. Lalo pulotangte mo 40, 45 an abang ke arleng kethe aphan field kaghurai abang joi muchotpo. Athe rat pen chingki chethan support, brother support abang longbompo, dei, chinibompo. Lale. Lasi kadokave sitame lahai abang ke chiniji mene, lasi nanglitum komat pachinitha Karbi Anglong pen jasemet Bipul Terang dei la Bijoy Lekthe, sir Bijoy Lekthe, kehai Bipul Terang lasonsi kaprek kaprek, kehai Joyram Bey lasonsi kaprek kaprek actor actress ta itum Karbi Anglong in future itum aphrang singer actor kacheman pen arleng kethe kacheman dei ma, singer to bat lo ta actor pen komatne singer ke, actor pen komatne arleng kethe kacheman nangji ason angring do ma, ave ma, comment along toktha lapen pachinitha. Lapen halabangso, lapen non lapu langdamte APHLC lapen lapu akhai Lipson Rongphar alanglitum sitame candidate cheman pen itum Karbi aphan pine save dei ma. Non sitame save bom le he, tame la-an sosi itum akhei aphan aphrang nangkejapon thekji non ove kimi pen jo lahai le. Lasi nanglitum ning kehang ateng te kolabangso abangphu abangpi si Karbi Anglong CEM nangman, MP, MLA nangman te la itum aphrang aphan la-an sosi kengkam kimi nangjapon thek lang pu nangtum akamatha do ma do pute so ateng comment along nangpinon lapen nangli comment jongsi tok bong ke nanglitum haladak kadokave ta me theklongpo. Lalo. Video bai paning pon oilo pothe la kethek ni ason tame isom dak kemai kali jani tema belek belek kethek ni. Lalo. Ilitum la jahak tengke kacharli ave, ba kacharli ta ongthu hoi hoi. Jono ta he lason po araki abang kecho abang si pavoi menak ti, halaso bai kali jan nangpo lapen monit aphan kether kehap ti, dak meyang kher ahem rit lahai abang ke me chonghoi pini lahai vardam te, vardam thap the nangpo. Athe methang mele sai di, athe lason akethek atum majok ne, majok party non BJP along klem nangpu abangpi atum punon, ba APHLC along klem nangpu abangpi atum punon. Mo Karbi kesung lo pulote, a Karbi Anglong mesi kesung lo pulote cherap rita jogi di. Lahai akethek atum si klem nangji dam nangji abang. Kingsang aso pen chingki nangji chethan nangji, kangtui angdeng along ke ba akhei si kedo, ba akhei sai di, lasi ilitum ke lapu chonun pro ke, itum aphan ke lam are ke chinte abang ke, lasi non BJP along leadership do-an, candidate do-an, APHLC along leadership do-an, candidate do-an tame mo Karbi Anglong aphrang si akesung ahut pulote la kadokave ta cherap dun nangkok lapen chingki than nangkok lale alam ang. Jasemet itirnom la Kangchilangso alam ke itum all Assam along ke lake kethang thrup lo. Labangso alam ke kadokave tame ke Assam arlo ke Karbi akhei aphan asapso suspect lo labang ke lalo. Lasi anta lang ke jilang lasi methang hian angbong ke lam si pok ngore nanglo. Hai tanglo te hai tanglo, rem tanglo te rem tanglo, mo next aningkan hai ko election dothuji halaso invite nangpo. Lasi lalo, lasonsi chethan pon bom nang, kaprek kaprek a video along tame, ilitum un-an chepakeng seroi aphan chokche lilan ki nangtum tame dia po pusi ning thelo, lapen nangso channel alangtum jongsi kelang cheng lang pute subscribe ke nang, lapen video abang share nang, video abang nangtum subscribe lo bong ke lason asap sap alam tame itum bidi sore chipi pon bom nangpo pusi ning thelo lapen neli video kelo alink pen tame nanglitum mobile along tame nangle bompo, nanglitum subscribe ik do bong. Kardom.